Arkadaşlar hepinize merhaba. Bu uygulamamızda basit makinelerin günlük hayattaki kullanımlarını örnek vererek hayatımıza ne gibi kolaylıklar getirdiğinden bahsedeceğiz ve onların kullanım amaçlarından bahsedeceğiz. Uygulamamızda gördüğünüz gibi arkadaşlar bir düzenek var. Tam ortasından bir menteşe etrafına dönebiliyor. Buradaki 15 kilogramlık kütleyi yukarı kaldırmak istiyorum. Ancak yukarı kaldırmakta zorlanıyorum. Bu durumda ne yapmam gerekir? Böyle bir düzenek bana yardımcı olabilir. Bu kuvvetleri yukarı kaldırmak yerine ben buradan kuvvet uygulayarak bunları aşağı doğru kuvvet uygulayarak bunları yukarı doğru kaldırabilirim gördüğünüz gibi. Yukarı kaldırmakta zorlanabilirim ya da yukarı yönlü kuvvet uygulamak benim için zor olabilir. Ama kuvveti aşağı uyguladığım zaman bakın cisimler yukarı doğru yükselmiş oldu. Bu bana nasıl bir kolaylık sağladı sizce? Tabii ki kuvvetin yönünü değiştirme özelliği sağladı. Ayrıca ben bu cisimleri buraya koyarsam bakın arkadaşlar 15 kilogramlık bir cisim var. Buradaki dönme noktasına yakın ve 15 kilogramı taşımam benim için mümkün değilse, zorlanıyorsam ben bu şekilde bir düzenek, destek düzeneği kullanarak ve kuvveti de bu uçtan uyguladığım zaman 15 kilogramı taşımak için, yukarı yükseltmek için ya da yatay dengeye getirmek için daha küçük bir kuvvet uygularım. Bu şekilde yatay dengeye getirebilirim. İstersek buradaki kuvvetleri göster seçeneğinden bakın anlık olarak şu şekilde gösterebiliriz arkadaşlar. Bu uygulama sayesinde bakın yatay dengeye getirdiğimde artık 15 kilogramı taşımak için benim onların ağırlığından daha küçük bir kuvvet uygulayarak onları yükselttiğimi görebiliriz. Bu da bize arkadaşlar kuvvetten kazanç sağlamış olur. Ağırlığı toplam 150 Newton olan bu cisimleri ben 150 Newton'dan çok daha küçük bir kuvvetle bu şekilde yatay dengeye getirebilirim. Hatta yükseltebilirim gördüğünüz gibi. Basit makineler arkadaşlar kuvvetin yönünü değiştirmiş olur. Ya da kuvvetten kazanç ya da kuvvetten kayıp sağlamış olabilir. Bazı durumlarda kuvvette kayıp da olabilir evet. Ancak basit makinelerin temel mantığı arkadaşlar bir işi kolay yapmamızı sağlamaktır. Enerji kazancı olmaz. Aynı enerjiyi harcarız. Ancak işi kolay yapmış oluruz. En büyük kazancı budur. Kuvvetin yönünü değiştirmiş olabiliriz. Daha küçük bir kuvvet uygulayabiliriz. Bu sayede arkadaşlar işlerimizi daha kolay halledebiliriz. Gördüğünüz gibi bu uygulama sayesinde. Buradaki uygulamayı arkadaşlar sizler de kullanın ve sınıf ortamında hangi durumlarda basit makinelerin işimizi kolaylaştırdığını lütfen anlamaya çalışın.